arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8 tane yavru köpeğim vardı. 2 tanesini getirdim. Bu erkek, bu fıstık erkek. Şu fıstık da kız. Annelerini arıyorlar. Bakın bir araya gelince sustular şu an. Pinti de var arkada. Pinti korkuyor. Bunlardan korkulur mu Pinti ya? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane aldım. Çok tatlılar arkadaşlar. Şöyle yürümeye çalışıyorlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok tatlısınız siz ama ya. Arkadaşlar böyle birlikte 8 tane duruyorlar. Piramit gibiler. Birini aldım mı öbürü düşüyor. Öbürünü aldım mı diğeri ağlıyor falan. Arkadaşlar çok tatlılar. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Anneleri havlıyor çünkü bunları aldığım için. Kızıyor bana. Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere dediğim gibi. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.